Ko tini video sramani reason wngkha hwnkhe miya phoro saringni 5ta rogo chini nok khamwi thangkha do. Document je rang jogalmani joto khamwi thangbaikha. O rang jogalmani obo kaisa reason tongo. Ani baini kaila panda uko i week ni budbaro ta, budbaro kaila panda. Laithani 8 May salmari Mohanbuk Banohori parao kaisa nok hor bai khamwi thapla chai thangbaima bai nukhungni borok tabuk belaino jwngjal kosto wngwi birman kwlai tonglaijakha. O nok khamthani nukhungo je manwi tongmani jotono hor bai khamwi thapla chama bai mungsa document tei rang rok phano narwgwi manliya. Tei o bwskang salono nukhungni bwsajwk okrano kaina bagwi kok swnglai panda rok khaibai rang ready khaiwino nogo tisai tonmani. Phiyaba o rang rok jotono thapla chai thangbaikha eba hor khamwino thapla chaiwi thangbaikha. And je o nukhungni sajla chwngno sahornai mwnai Joy Debbarma, bo bahaino belai kheno dukhu nangjak. Bwskangni salo bini college ni exam bo tongo tei forest job hai khe bo chakri rok apply khaina hwnwi bwkha bisingo uansuk tongmani. Hai phano tabuk bini joto document se hor bai khamwi thapla chawi thangbaikha. Bo bahai khe tei bwskang jora exam rwui manai, bomo hai khe chakri ni bagwi apply khai manai, o kokno tei belaino bo uanajagwi tongkha eba kha khamjagwi tongjakha. Abo kahai rok kok khwnai chwngbo belaino khairok sukha, belaino uanama sukha o mwnai sono. Tei norok bo haino display o kaham khe nukwi tongna, nok bisingo mungsa phano kaham kwrwi khe tabuk o nukhungni borok. Boro tongnai, biyang thangnai, bwsajwk okrano bwskang salo bomtwi khe hamjwk rohornai, o kokrokno uansugwino nukhungni borok uana chinta eba uana laijak. A bagwino chini video naitongnai dara baitoldi mwnai song. Norok bo borokno ama hai khe birman kwlai tongmani nugwi khairogwi chubana muchung tongkhe i mwnaini scanner code chwng rwui rinai. Norok yang tei je norok hamjakma khairokma hor laikhe eba chuba hor khe belai kheno hamnai. Tei kami amchaini MLA, MDC rok bo i nok khamjagwi birman kwlai tongnai lukuni ganao eba nukhungni borokni ganao thangwi bacha khe je borokni manmani chuba kha hwnkhe belaino hamnai hwnwi chwng uansugo. And je o video naitongnai dara baitoldi mwnai song, norok bo i video no share khe rwlaidi, nwng chubai manya phano nini kaisa share khaima bai je chubai manai dara baitoldi mwnai hai khe ba sir madam song phano nugwi borok bo gana bachai chubai mana wngthung, amoni chini koimung. Tabuk norok bwkha bisingo uansuk tongkhana, nok le bahai khe khamkha, hor bahai khe khamkha hwnwi. A bagwi phaidi chwng o kok hinkhe je chwngno sahornai mwnai Joy Debbarmani khuktwino kaham khe khwnai se manlaino, hai phano chwng le belaino khairokjak sukha. Bwskang salo bini baino kaina hwnwi je rang khatilai tongmani, tabuk o rang jotono khamwi paithangbaikha tei nukhungni eba nokni joto document rok bo haino mungsa phano kwrwi kha narwgwi manliya. Tabuk nok bo kwrwijakha tei rang bo haino kwrwi kha, mungsa se kwrwi kha, kwpal hamya hwnma bo tei tamo sachinai ba. Norok jodi e mwnaini phone number nangkha hwnkhe chwng o video ni description o rwui rinai, norok bo kaham hamya call khaiwi eba kok sai chubana muchung khe ba call khai kok salai naidi, hai phano chengra tatal time pass khaina bagwi call message rok ta khailaidi, tangwi hinba buini hamya chaya dukhu jora keboni feelings bwkha bai ta thwngdi. Jodi borokno khairokgwi gana bachai chubana muchung khe call khaiwi kok se kaham kheno norok bo chuba holaidi. Description o borokni phone number rijak, yang twi norok call khai kok sai naidi. Phaidi khe chwng o mwnai Joy Debbarma tamo kok sakha amono kaham khe khwnai sai manlaino borokni nok je khamani tamo wngkha, tamo loss wngkha tei nukhungo bomo hai problem choli tongkha, chwng amo o mwnaini khuktwino khwnai sai manlaino. Ko tini video sramani reason wngkha hwnkhe miya phoro saringni 5ta rogo chini nok khamwi thangkha do. Hwnkhe nok khamwi thangwi nai chini je document, je rang jogalmani joto khamwi thangbaikha. Hwnkhe o rang jogalmani obo kaisa reason tongo. Ani baini kaila panda uko i week ni budbaro ta, budbaro kaila panda hwnkhe aboni swkang uko ani nogo somaj chari paikha ta, hwnkhe o somaj charibani pore hwnkhe uko 1 week ni pore hwnkhe ani baini kaila panda ta, hwnkhe tini to sonibar, hwnkhe tei koyek din se tongo, hwnkhe tabuk hwnkhe chini nok khamwi thangkha, ani document khamwi thangkha, ani simi ya, ani ama babu jotoni document khamwi thangbaikha. Hwnkhe tabuk khai ani baini kaila panda budbaro, hwnkhe chwng tak bumtwi khe uko khainai. Hwnkhe tei bumtwi khe wngkha abo ang bo saimanya bumtwi khe nok khamwi thangkha. Hwnkhe sarik jora ba ko ang bo kisa gunai hinwi nai okhorkha khe ama hwnkhe musugo thangkha. Hinkhe babu hwnkhe je ani bai ni je nogo soma charimani pandani bagwi, soma charimani bagwi oboni decorator rwkai tongo ta, nokni rohoi tongo ta, gari bo rwkai tongo ta, hinkhe asoni a jora o no nogo hor nangkha ta, hinkhe bumtwi khe hor nangkha chwngbo siya, hinkhe kwchal twtwi hoku tulung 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 wngwi tongo ta, hinkhe hoku tulung tulung wngkha hinkhe nogo phainai, mane kharwi phaikha ta, tamo wngkha hinwi aswk to wngnani karon kwrwi. Hinkhe kwchal twtwi nugo ta, hinkhe buibo nugo, chiriklai, hinkhe kharwi phaikha, phaimale nok se pura khamwi thangbaikha, pura jwlak jwlak khamnani moton kwrwi. Hinkhe para borok phainai, para borok bo onek, onek, onek help khaikha, aswk khe help khaikha, borokni jeswk jora twi mansa borok help khaikha. Hinkhe main, main hinkhe nok khama to abo kwthang tongsak jokalwi mano nok rok. Main khe document plus ani je ama kosto khe rang ajimani baini bagwi abo thangmani. Hinkhe o document hinkhe ang ta sajaknai bwskango je norok joto sibai na special executive ni bagwi job nai tongo, plus forest guard, forest ni bagwi job nai tongo. Hinkhe haini bagwi ang bo yang original document kaisa bag o dai tonikha ta, mane xerox bo tongo, original bo tongo ta, duita file o dai tongkha ta, mokhe xerox, mokhe file. Hinkhe bo khwna thangsina hai ta, je dino kham aboni next day o uko thangnai hai ta ang uko o je joma rwnai hai ta, hinkhe abo se aboni sarigo no amtwi wngwi paikha, hinkhe ba tai tamo khaisinai joto khampai thangbaikha, kisa phano se maliya, hinkhe tabuk onek onek ang uanajak, bumtwi khe tabuk abono taisa maphinai admit card, main khe admit card, marksheet, abo se. Do Aadhaar card hwnkhe number rok phano tikhlai mano, PRTC rok hwnkhe khamrwi phano, laisu phano khai mano. Hinkhe tabuk khe ani main khe ani admit card, ani marksheet abo se ta. Hinkhe tabuk to teibo to ani exam, exam 18 tarikh o ani exam, last year ta ani. Hinkhe tabuk bumtwi wngnai saimanya kho, ang college complete khaimani na khaimaya abo to ang saimanya kho. Haiphano tai tamo sasinai, kwpal kothoma bo amtwi wngkha. Hinkhe last ang sana muchungo lukurokno bwswk hamjak chwngno, tei bwswk chwngno chajak, nokni hamjakma nai muchungo, kisa chubagadi hinmani. Abono ang request khaio ta jotono je chwngno ta je borok darani video, darani je channel ni through twi je borok nai tongnai, o borokno bo request khaio je chwngno kisa chuba baidi. Hinkhe ang bo social media phainai, amtwi khe nukjaknani kisa lachio, lachio no hinjak sinai. Amtwi rok khe waisa phutu wngya kho, amtwi rok khe sana bo lachio, haiphano yok ya ni bagwi ma sao. Tani hwnmale chini je rang khatijak, kisa phano se kwrwi kha, kisa phano se kwrwi kha, haini bagwi se tini social media phainai kok ma sao, hwnkhe aswkno kok je borok nai tongnai belai belai khe hambai, hinkhe ama bo gana tongo, hinkhe ama bo kok saliya. Da ako aswkno kok hwnkhe.